Taff Man a chychwyn Perthynas Newydd yn Gymraeg. Well, here's to you, Sweet Pea. Good luck with our arholiad Cymraeg canolradd tomorrow. Oh, thanks, Emyr. I'm a bit nervous, to be honest. Nonsense, you'll be fine. Wriggle in no time, dear. I'm not so sure. I just don't feel like I'm getting enough practice. Our Welsh tutor's always telling us to speak Welsh in the community and in our everyday lives. Siaradwch Gymraeg yn y gymuned ac yn eich bywyd bob dydd. I wish you'd speak Welsh to me. I'm sure it would help me loads. Darling, we've been through this. We've spoken English together for the last 6 years. It would be too strange for me to switch now. It wouldn't feel natural. And besides, Sweet Pea, Pys and Felis, that sounds silly. Taff Man? Who is this, darling? Emyr, mae Rachel yn wneud amdrech anhygoel. A ffantastig effort I ddysgu Cymraeg. Ond mae hi angen dy help di. Os wneud hi siarad Cymraeg dy hi, bydd ei Cymraeg hi yn gwella, yn fawr ac yn gyflym. Ond bydd popeth yn teimlo mor wahanol. Wrth gwrs bydd e, ond dim ond ychydig ar y dechrau. Cyn hir, bydd eich dau yn sgwrsio yn Cymraeg yn hollol naturiol. Ac wrth gwrs, bydd eich plentyn yn cael ei eni I fyd Gymraeg. Plentyn? Oh yeah. Mae gen I chydig o newyddion I ti. Mae Taff Man yn gweld popeth. Dyw'r dysgu Cymraeg ddim yn hawdd. Ond y ffordd I ddod yn hyderus ac yn rigel, confident and fluent, yw I siarad hi bob dydd. Cofiwch, allai ddim bod na bob tro I helpu hi. Felly, os chi'n nabod rhywun sy'n dysgu, neu os chi'n dysgwr ac yn nabod rhywun sy'n rigel, gofynnwch iddyn nhw siarad Cymraeg dy chi. Falle bydd e'n teimlo yn od ar y dechrau, ond cymryd y cam cynta. The first step sy'n bwysig.